Yan, kapatad. Manalangin na kaya tang pakli-pakli, patad-patad. Oh my God! My first time! Mama! Oh. Pero kapatad, more than anything else, yaku matula ku, at akakwentuhan tamu ing kekatamung gobernador at reng tagapamuntuk keni keng napupulot a Aita, kapatad. Balamu buri kung i-fast track, mag-fast forward, 3 years after, 4 years after, para akit nung nanu ne ing nabuklod. Mayari ne sa itang 70% a malalakwan pa, kapatad, keng development keni. At siyempre, kapatad, ne, king paninap nang Governor Lilia Pineda, paninap tamu mu naman. Paninap da ring kekatamung katutubung kapatad keni keng Floridablanca at Porac. At metung tamu kareng pekamasaya, adwa kata pala, kareng pekamasaya, potang ma-realize na itang 100% a paninap nang Governor Lilia Pineda para kareng kekatamung katutubo. Kanya dapat, kapatad, this early, susuportahan tamu. Yan, at reng programa ning kekatamung gobernador para keng kapakanan da ring bawat memalen keni keng lalawigan Pampanga, dapat todo suporta tamu. And as we said, kapatad, it's more fun, it's more fun in Nabuklod. So, sana pu palagi kayung tumutok keng manyaman a kwentuhang Kapampangan. Balu yu naman pu, nukarin na kayu mandala ning kekayung paninap, nanu man ing kasakitan a dalanan yu at tagumpe a akamtan yu. Magbalik at magbalik kayu keng pipumpunan yu. Dahil manenaya kekayu, kayabe ing Miss Mau Aquino. At ing kayantabe yung i Mama Rey Yumang. Keni pu king Personalan!